Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ааԥынра раԥхьатәи амшқәа рзы иазгәаҳҭоит аԥшӡареи ахаареи зцу аныҳәа. Аԥҳәыс лхаҭара ашьақәгылара ԥсҭазаарак иаҩызоуп рҳәоит, уи еснагь лҭыԥ алкаауп. Аҭоурых салалом, март 8 рзы Жәларбжьаратәи аҳәса рымш ныҳәа азгәаҳҭоит. Аныҳәа амш аҳаҭыр азы ҳара ҳастудиахь ааԥхьара раҳҭеит еиуеиԥшым аусқәа знапы рылаку аҳәса. Урҭ ҳастудиаҿы иҟоуп, ишәсырдыруеит дара. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Саида Иури-иԥҳа Делба. Абизнес знапы алаку Наҭела Владимир-иԥҳа Ҭарба. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Аҟәа ақалақьи араиони ирыҵаркуа аиқәырхаҩцәа ргәыԥ аҟәша афельдшер Индира Амҷыԥҳа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Аԥсуа театр актриса Тома Гамгиаԥҳа, Очамчыра ашкол-интернат аиҳабы Бела Платон-иԥҳа Ашәба, Аҟәатәи ашкол-интернат аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Татули Иури-иԥҳа Бибиаԥҳа. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Зегь раԥхьаӡагьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәамш, ишәзеиӷьасшьоит еснагь абас шәыԥшӡаӡа, шәхааӡа шәыҟазарц. Иҭабуп ҳәагь шәасҳәоит, мап ахьаҳцәышәымкыз, ҳастудиахь шәахьымҩахыҵыз, сгәы иаанагоит, иаартны ҳаицәажәап ҳәа. Дасу шәнапы рылакуп еиуеиԥшым аусқәа. Ауаҩы иԥсҭазаараҿы акыр ихадоуп аԥхьаҟатәи изанааҭ алхра. Ари азҵаара зегьы ишәзырхоуп, сгәы иаанагоит дасу аҭак ҟашәҵап ҳәа. Ишԥаҟалеи, иарбан нырроу ишәызҭеи, иаҳҳәап, дасу шәнапы злаку азанааҭ алхра? Саида Иури-иԥҳа, шәара шәыла ҳалагап. Шәара нас иахьа агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩс аус жәуеит, ишԥаҟалеи, нас уаанӡа шәызҿыз, шәнапы злакыз, насгьы иахьа убри аҭыԥ аҿы шәусура шԥаҟоу, маҷӡак шәаҳзалацәажәарц сҭахын. Даара ирацәоуп аустәы, ҳа ҳведомствоаҿы ирацәаны аџьабаа амоуп, ауаа ҳрыцхраауеит, ахәыҷқәагьы, адуқәагьы, иҳалшо ала, иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит, аха аҭагылазаашьа хәыҷык иуадаҩуп, избанда ковид ашьҭахь ичмазаҩхаз ауаа рацәоуп, убарҭ зегьы ҳара ҳҿы иааиуеит. Шәара аминистр ихаҭыԥуаҩс шәҟалаанӡа, уаанӡа шәнапы злакыз, шәызҿыз? Сара Москва аус зуан. Урыстәылан сыҟан, уа аус зуан, врач-терапевт ҳәа. Ара аус фышықәса изуеит. Еилкаауп. Бела Платон-иԥҳа, акыр шықәса ҵуеит ашкол аҿы аус жәуеижьҭеи, ахәыҷқәа шәааӡоижьҭеи. Шаҟа шықәса ҵуеи? 55. 55 шықәса, нас, имаҷӡам, иааихҵәаны иаҳҳәозар. Ишәҳәарц ишәылшои, ашкол аҿы аусура шәа шәзыҳәан ҵакыс иамоу? Ашкол са сзыҳәан сыҩноуп, сыҩнаҭа еиԥш избоит сара. Иаҳа аамҭала, иаҳа ашкол аҿы сыҟоуп, аҩны саныҟоу аасҭа. Сқәыԥшын аусура саналагаз. Убри аахыс изуеит џьаргьы сеиҭамӡаӡакәа, бзиа избеит. Сани саби арҵаҩцәан. Саб Џьгьарда директорс аус иуан. Дара зҿыз салахәын саргьы, убри ашкол сҭан, убри ашкол 17 рзыҳәан ихтын, убри аахыс сангьы сабгьы уаҟа аус руан, аҟынтәи саргьы ашкол ахь уахь снанагон, ҳәара аҭахума. Абри ашкол аҿы шәаннеиз раԥхьатәи амш шәгәалашәома? Сгәалашәоит. Аԥхьатәи амш усҟан ус акәын ишыҟаз, аԥхьа астудентцәа анрыдыркылоз, саб дычмазаҩын, данычмазаҩха сара заочное обучение аҵарахьы сиасит. Иаразнак аусура салагар акәын, аусура саладыргеит, ақалақь аҿы ус имариамызт аусурҭа аиура. Араион аиҳабы аԥсуа школ ахь снаишьҭит. Уа аҵара шысҵозгьы идыруан, убра бани баби аус ахьыруа, убраҟа бца, баргьы џьабаак бба ҳәа сиҳәеит. Убри ашықәсан ихтуан ахәыҷқәа разыҟаҵаратә классқәа. Убраҟа Цуца Длеиԥҳа ҳәа дыҟан рҵаҩык, ларгьы абрахь диасыр акәын, ларгьы саргьы аусура ҳаицалагеит ашкол аҿы. Убри инаркны убраҟа аус зуеит. Иарбан занааҭзаалакгьы рхатә ҷыдарақәа амоуп, иара аџьабаа ацуп, хымԥада. Аха абри аԥсуа ԥҳәыси абизнеси убри маҷк шәалацәажәарц сҭахын, уи акыр ҵуеит иахьынӡаздыруа шәара шәнапы алакуижьҭеи аибашьра ашьҭахь, нас иуадаҩыз аамҭақәа рзы абри аус шәалагеит. Шәадзыԥхьалеи иара, избан, ишԥаҟалеи, уи аидеиа шԥашәызцәырҵи насгьы, изыхҟьеи? Сара ахәаахәҭраҿы аус зуеижьҭеи 50 шықәса ҵуеит. Аибашьра иалагаанӡагьы ахәаахәҭраҿы аус зуан, ЦУМ ус, адәқьан аҿы аус зуан, товаровед саҟан, уантәи нас Сухумприбор аҿы, Сухумторг аҿы ревизорс аус зуан. Схәыҷы аахижьҭеи бзиа избон ахәаахәҭра. Нас аибашьра ҳанеилга, сызҿыз акәын, усҟан даара аамҭа цәгьан, ауаа ирфоз рымаӡамызт. Амаҭәа сан уажә сызҿу уи иашьҭаӡамызт, афатә акәын изышьҭаз усҟан. Нас усҟан аԥара агарҭа ыҟаӡамызт. Схәыҷқәа сываргыланы, усҟантәи аамҭа, амандарин ҳго, анахь ҳго, ҟәрышьк хәыҷык еизызган, Ҭырқәтәыла аамҭа, амҩа аартны иҟан. Ҭырқәтәыла сцеит атовар аагара, сыҟәрышь даара имаҷын. Убра сахьнеиз, аишьцәа хҩык хәаахәҭуан. Нас иаласхит акартош, аџьымшьы, афатәоуп, уаҳа акгьы. Инырыԥхьаӡа сыҟәрышь зынӡак имаҷхеит, изгаз ааиҳахеит. Аха сыгәра рган, исырҭеит убыс, нас аибашьра шаазар, ҳазҭагылаз рдыруан, нас рыцҳашьан исырҭеит. Убырҭ, нас, есымчыбжьа атовар сгәра ганы, исзаарҭиуан, аҟәрышь рзаусышьҭуан. Ҳхәыҷы-хәыҷы хар ҳамаӡамкәа ҳаҟаланы, идыркит амҩа. Уахь амҩа дыркит, Аԥсоу амҩа ркны иҟан, ижәдыруеит, аҭагылашьа цәгьахеит. Ажәакала, даара иуадаҩын ари аус алагара. Аха иахьынӡаздыруа, иахьа шәара иара Аҟәа ақалақь аҿы мацара иугозар, нас аҭыԥқәа, адәқьанқәа акымкәа-ҩбамкәа ишәымоуп. Уи аҩаӡара анеирагьы ус имариаӡамызт, ишышәҳәаз еиԥш. Конечно. Схәыҷқәа сывагылеит, сыԥшәма дсыԥхеит, ԥшьҩык ахәыҷқәа сзаанхеит. Аиҳабы 16 шықәса лхыҵуан, 14, егьи аиҵбацәа абеи 3 шықәса зхыҵуаз. Амаҭ аиҳабацәа сывагылеит схәыҷқәа, саҳәшьцәа, саҳәшьаԥацәа, саҳәшьаԥҳацәа зегьы ааидыскылан, зегьы ҳаидгыланы аусура ҳалагеит, ҳахьынӡанеиз жәбоит. Очамчырагьы амагазин аасыртит, уа Очамчыра шьурҭ сгәы иҭаӡамызт аарта. Саҳәшьа убра дынхоит, уигьы дрыцҳахәха даҟан, лаҳаҭыр азыҳәан, убра арендала ига ҳәа ласҳәеит, ма акала сбыцхраап лҳәан, аусура далаган, иахьагьы убра аус ауеит амагазин. Уи сара сзанааҭ, иара салнахзар ҟалап, избанзар, сара схәыҷра зегьы ақыҭаҿоуп сахьиз. Ақыҭа хәыҷык аҿы Кындыӷ сиит. Иара аԥсабара исыланаҵазар акәхап, акы саргәаҭеиуан, исҭахын, бзиа избон, схы иааҭымҵӡакәан иара сазхәыцуан. Нас уааҟәымҵӡакәа акы уаназхәыцуа, хымԥада инагӡахоит. Уи сара агәра анызга, ԥыҭк аамҭа анцоуп, избанзар, усҟан исзеилкааӡомызт ари аҟазара шаҟа ихьанҭоу, ишуадаҩым. Усҟан исзеилкааӡомызт, аха схы-сыԥсы иара иасҭахьан. Уи сҳәартә сылшоит. Ашкол аҟынтәгьы сеицгәарҭахьан, нас уи дара сыдгылан, иаҳа уахь сҿы дырхо иалагеит. Ишәыдгылоз арҵаҩцәа роума, уи шәҭаацәа еихырҳәааит? Сан илҭахӡамызт, ҳәара аҭахума, уи ҽаџьара лхы хан, уахь ҽаџьара сазыҟаҵара даҿын, аха сара схы ахькыдыз уахь акәын. Нас хәыҷ-хәыҷы аԥсҭазаара, сара схәыҷра зегьы убри шысхызгоз ашьҭахь, ари инеиҵыхны салагар садхалоит, убри аҟынтә иааихҵәаны ишәасҳәоит, атеатр аҟынтәи еицырдыруа зегьы иреиӷьу актиорцәа ҩыџьа еицны са срыԥшааит. Нас исҭахыз уи акәын. Дсыдгылан саҳәшьеиҳаб дсыцхрааит цәгьала. Сылҵәахит. Сан илҭахӡамызт, ҳәара аҭахума, аха сырцәыбналеит. Аҽныҵәҟьа, ианааи сара сааигәара иԥсаҭа бзиахааит Рушьни Џьапуа, драматург, актиор дуӡӡа, Ермолов Алиоша, абарҭ сырԥшааит. Уаҵәыҵәҟьа бнеироуп, рҳәеит. Нас аԥхьа сқачқачон, абас стихотворениак садырԥхьеит, егьит, аха дара ртәала сыргәаԥхазар акәхап, нас бымнеир ҟалом, рҳәеит. Саннеи, иаразнакала срыдыркылеит, шықәсык уа иаҳхаҳгон, ҳазыҟарҵон, ҩынтә ара иаҳҭиит аекзамен, ахԥатәи аан Қарҭ иаҳҭиит. Иуадаҩын цәгьала, ҳәара аҭахума. Абри шәҵара хыркәшаны атеатр ахь аусура ҳәа шәаныгьежь, раԥхьатәи шәроль иарбаныз? Иаҳҳәап, убри ашьҭахь уажәшьҭа, нас, актрисак лаҳасабала шәеицырдыруа шәаныҟалаз. Аԥхьатәи ароль астудентцәа аҵара анырҵо, диплом спектакльуп. Аха ҳара ҳдиплом спектакль убыс иҟалеит, иара ақырҭуа иқәзыргылаз Алексиӡе ҳәа профессор дуӡӡан иара, ҳәара аҭахума. Иқәиргылаз аҟны сара исыман ахада ароль. Ихадоу ароль. Ихадоу ароль сыман. Иара убыс иҟалеит, ҳаспектакль убриаҟара ибзиахеит, Аԥсны ианааҳга, арепертуар иаларҵеит. Герман Германс иҩымҭа даара ипиеса бзиан, ҳәара аҭахума, абра акырынтәгьы ҳахәмарит, аправительство аҟынтә итәаны иахәаԥшуан, даара иргәаԥхеит, ицон арепертуар аҿы. Иҳәара аҭахума, убри схаҿы зегь раасҭа инхеит убри ароль. Еилкаауп. Сара ароль Кнертиа иаигарала. Еилкаауп. Аиҵбыратәи абиԥарагьы ыҟоуп иахьатәи ҳастудиаҿы, иаҳа иқәыԥшқәоу. Татули Иури-иԥҳа, шәара ашкол аҿы аус жәуеит, Аҟәатәи аинтернат ашкол аҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи шәрырҵаҩуп. Дызусҭада ҳаамҭазтәи арҵаҩы шәгәаанагарала, дзеиԥшразар акәуи лара? Насгьы абри шәзанааҭ, избан арҵаҩы изанааҭ? Ишыжәдыруа еиԥш, адунеи аҿы иҽеим азанааҭ ыҟаӡам. Азанааҭқәа зегьы дара рхатәы ҷыдара рымоуп, дара рхатәы знеишьақәа рымоуп. Иаҳҳәозар, дарбанзаалак ауаҩы изанааҭ алхраҿы, уаҩхатәраны ишьақәгылараҿы арҵаҩы, хымԥада, арҵаҩы иааникыло аҭыԥ даараӡа иҳаракуп, аҭыԥ ӷәӷәоуп. Хаҭала арҵаҩы, сара хаҭала арҵаҩы изанааҭ схәыҷы аахыс ижьҭеи бзиа избон, еснагь санхәыҷыз, саныхәмаруазгьы сырҵаҩын. Иаласхит азанааҭ арҵаҩра, насгьы хымԥада убри иалуху занааҭ гәык-ԥсыкала бзиа иумбозар, ус аӡәы ииҳәеит, аӡәы сазыҟаиҵеит, аӡәы ус садицалеит ҳәа, угәаҿы иузаагом ухаҿы, аусурагьы даара ицәгьахоит. Сгәаанагарала, арҵаҩы хымԥада изанааҭ бзиа ибозароуп, насгьы аҵара зирҵо ахәыҷқәа рымаршәа кны рызнеишьа дақәшәозароуп. Уи, ишыжәдыруа еиԥш, ахәыҷқәа зегьы еиԥшӡам, досу иҩнуҵаҟатәи иԥсихологиа, иҭаацәаратә ҭагылазаашьа зегьы абри рызнеишьа аҽақәыршәара, уи уажә сара зегьы рызнеишьа сҽақәсыршәоит, уи арҵаҩы зегьы арҭ ахәҭақәа, арҭ аҷыдарақәа зегьы арҵаҩы илоуп, уи злам дҟалаӡом узҳәаӡом, аха иреиҳау, иреиӷьу аҷыдарақәа ҳәа абарҭ сыԥхьаӡоит, насгьы арҵаҩы, арҵаҩ нага уи ԥсабарала илазароуп, иара инапы злаку аус иԥшьоу усуп ҳәа сахәаԥшуеит. Еилкаауп ԥсабарала, аха ҟазшьа ҷыдас илазар акәуи арҵаҩы? Аҟазшьа ҷыда акрычҳара. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ачҳара, ачҳара умамзар ахәыҷы иҿы, аҵаҩы иҿы, акласс аҿы аус узуӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Сара 15 шықәса роуп шәара аиҳабцәа шәаԥхьа, сара макьана нас аума аус зухьеит ҳәа, аи, сара сԥышәа изласнарбаз ала, ачҳара умамкәа ашкол аҿы аусура цәгьоуп. Лхатә форма лышәҵаны ҳастудиаҿ дааит иахьа Индира. Индира, хаҭала усгьы быздыруеит, еснагь ҿаԥха-ҿаччо аԥсшәа уалҳәоит. Еилыскаарц сҭахуп, абри бызҿу аус аҿы уаҟа даҽакала, даҽа ҟазшьак аҭахызар ҟалап. Иашоуп. Избан уи азанааҭ, насгьы еиҳараӡакгьы уа ҟазшьа ҷыдарақәас иаарԥштәуи? Сара абри амедицина аганахь занааҭ аналасхуаз, исҭахӡамызт, исҭахын актиортә иаҳасабала, абри актрисак лаҳасабала сҟаларц, аха усҟан саб имуӡеит, сизгәааны сцаны амедицина, Аҟәатәи амедицинатә коллеџь аҿы ашәҟәқәа аласҵеит. Уа дыҟан еиҳабыс, лыӡбахә сымҳәаргьы ауӡом, Ирма Николаи-иԥҳа Кьыртаа, агәыбылрагьы сзыркыз лара лоуп, лара лыбзоуралоуп ҳәагьы сгәы иаанагоит иахьа абранӡа сахьнеизгьы. Есымша бзиа избон абри сашьа амилициаҿы аус иуеит азыҳәан, есымша бзиа избон аформа, иформа сышәҵаны, спатреҭ ҭысхуан. Убри азыҳәан, нас исаҳаит Аԥсны 2006 шықәса рзы сара аҵара саналгоз, Аԥсны ишаадыртыз Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа, усҟан министерство акәӡамызт, аусбарҭаҿы саннеи, сидикылеит Лев Константин-иԥа Кәыҵниа, дагьсазҵааит, урысшәала уҳәозар, в качестве кого хочешь работать ҳәа, избанзар схәыҷны саниба, уи аара сыгәра имгазар акәхап. Нас иасҳәеит аусура шысҭахыз, иара уаҟа адагьы аҩбатәигьы аусура салагеит ацхыраара ласы аҟны, аҩыџьарагьы инеиԥынкыланы 16 шықәса аус зуеит. Ҳусура злеиԥшым, нас, ари ахәышәтәырҭаҿы аус зуеи ҳара ҳусура еиԥшӡам. Нас ҳара ҳнапы алакуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рҿы амҩа машәыр иақәшәаз, абылра иақәшәаз иоума аӡы, амшын аҿоума, аӡы аҿоума амашәыр иақәшәаз, иара убасгьы ашьхара амашәыр иақәшәаз, уи аԥхьатәи ацхыраара иҭаны ахәышәтәырҭаҿынӡа инагара, убри ҳара ҳнапы алакуп. Нас уаҵәҟьа иумазароуп амшәара, агәаӷьра, иара психологк иаҳасабалагьы аусушьа уақәшәозароуп. Убри ала еиԥшӡам аусура. Нас ара зегьы сахьышәзыӡырҩуа, дасу шәнапы злаку аус ииашаҵәҟьаны иуадаҩуп, аҭакԥхықәра ацуп, иаҳҳәап, ауаҩы иԥсҭазаара еиҳау акагьы ыҟамзар ҟалап, уи еиҳагьы аҭакԥхықәра ацуп. Нас анаҩстәи сызҵаарахь ҳаиасырц сҭахуп. Ишышәҳәаз еиԥш, аус жәуеит зегьы. Амш иалагӡаны аҩны шәыҟаӡам. Иаахҵәаны иуҳәозар, амш аиҳарак шәусураҿоуп иахьышәхыжәго. Анаҩс аҭаацәарақәагьы, нас, дасу ҭаацәарақәа шәымоуп, шәызлыҵыз, анаҩс иаԥышәҵаз, нас иҵегь иаԥышәҵаран шәыҟоу, зҳәаз еиԥш, абри аусуреи аҭаацәареи реилагӡара шԥамҩаԥысуеи? Илылшои аԥҳәыс, иаҳҳәап, иахьатәи аамҭазы лҵакы зеиԥшрои, лроль зеиԥшрои? Абри азы дасу шәгәаанагарақәа ҳаҳарц сҭахуп. Саида, шәа шәыла ҳалагома, Иури-иԥҳа, мамзаргьы ишышәҭаху сыздырам. Ҳалагап са сыла, даара иуадаҩуп аусура иахьа, сааԥсоит. Ус, ну, ҭагылазаашьа ҳамоуп ус, уааԥсаха уанааилага аҩны, сыԥшәмеи сареи ҳара ҳхала ҳанхоит. Ахәыҷқәа асабша-мҽыша иаауеит, аха ус иналаршәынгьы иаауеит, ирласны, аха хәҩык амоҭацәа сымоуп сара. Убри иаҳа аусураҿы сааԥсаразгьы ахәыҷқәа анызбалак, смааԥсазшәа сҟалоит иаразнакала. Исхашҭуеит, да, исхашҭуеит. Дара рызегьы аӡәы 10, 11 хәыҷқәоуп дара, аха хәыҷқәа рыла ҳаԥсҭазаара зегьы ахәыҷқәа роуми, егьа сааԥсаны сыҟазаргьы, аҩны санааилак, ахәыҷқәа аҩны ианызбалак, акымзарак ҟамлазшәоуп. Зегьы ҟауҵоит, уҭаацәа, уҩны, зегьы анҿеиу, ухәыҷқәа анбзиоу, аусурагьы уахьӡоит, зегьы ҟауҵоит, иаҳагьы настроение уоуеит, агьамш аҿы унеиуа, иаҳагьы иҟасҵанда, ауаа срыцхраанда ҳәа, аҩнынтәи зегь цоит. Нателла Владимир-иԥҳа, аус дуӡӡа шәнапаҵаҟа иҟоуп ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит, уаҟа иаҭахуп алеишәа ҷыда, зны-зынлагьы иҟалозар акәхап, нас инырмчынгьы, жәларык ауаа аус руеит шәара шәҿы. Уаҟа иаҳа иӷәӷәоу алеишәа аашәырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха аҩны шәанааилак, даҽакала шәҟазшьа ыҟазар акәхап, исыздырам. Нас абри сызҵаара уаанӡатәи аҭак ҟаҵо, убригьы шәиацышәҵарц шәылшоит. Са сыҟазшьа аҩныгьы аусураҿгьы еиԥшуп. Еиԥшын. Иахьа сыԥҳацәа зегьы хаҵеит, сан ԥшьҩык аԥҳацәа сымоуп, схала саанхеит. Ааи, саанрыжьма иааиуеит, иаасыдтәалан, нас сыҩыза иҭаацәа рахь дцоит. Ус сара сколлектив 22-ҩык ауаа ҳамоуп, даара коллектив бзиоуп. аӡӷабцәа зегьы пату рықәысҵоит, даргьы пату сықәырҵоит, абжеиҳараз сҭынхацәа роуп аус сызуа. Сҭацацәа, саҳәшьцәа, сашьеиԥацәа. Ну, урҭ сгәы ндырхаӡом. Даргьы лгәы ҳархаӡом ҳәа, ишәывагылоуп, ажәакала. Сывагылоуп. Аӷба еиԥш сывагылоуп. Бела Платон-иԥҳа, шәара шәԥышәагь ҳа ҳацеиҩышәшарц сҭахуп, аусуреи аҭаацәареи. Аусура шаанӡа унеироуп. Ахәыҷқәа урхылаԥшыроуп, акрышԥарфеи, акрышԥаржәеи, иаха ишԥацәаз. Абри зегьы, нас аурокқәа иарылагоит, аурокқәа хәыҷқәоуп. Арҭ памаҵамарақәа ацуп убригьы. Уи зны џьара сгәы нзырхо ак ҟалап, сгәы зырбзиоугьы даҽак ҟалап, акружокқәа рацәаны иҟоуп ашкол аҿы ахәыҷқәа, зегь рыла еибыҭан иҟоуп, сгәы азҳауеит ахәыҷқәа, аҟазара дара ирҵоит, аспорт аҿы дара иҟоуп, ашәаҳәараҿы ыҟоуп. Абас ҳшеилоу, ҳшеилоу, ҳшеилоу иааҳархәоит уаха. Аҩнгьы ҳахьнеиуа ҳааԥсозар акәхап, иахьа хәлаанӡа џьар 500-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа, нас 116-ҩык аусуцәа ахьыҟоу аинтернат аҿы умааԥсакәа ишԥаҟало, аха аҩнгьы аҩнаҭа ыҟоуп, схәыҷқәа Аҟәа инхоит, смоҭацәа аԥшьбатәи ашкол ахь иныҟәоит, ибзианы ирҵоит, сгәы здырҳауеит, иазхәаша аҩны иҟоуп, сырзыԥшуеит, аҩны алыргара, акрыфара, акрылра, егьи цқьаны, цқьаны егьи сыҟазар сҭахуп, насгьы ашҭаҟны аусура бзиа избоит, цәгьала. Убраҟа аусура ашьҭахь, убраҟа сыԥсы сшьоит акы санаҿу. Ажәакала, аҩны усқәа ԥсыршьагас ишәымоуп. Аиеи. Шәеилкаауп. Схәыҷқәа атәым ҳәынҭқарраҿы иҟоуп. Сыгәгьы сыԥсгьы атеатр аҿоуп уажәы. Аиҳарак. Схала еиҳараӡак. Нас уи смаҭа 16 шықәса дааӡаны наҟ уахь дсышьҭит. Аҩны саннеилак, нас аус анызымуа, аҩны саныҟоу аҭел скуп иахьа хәлаанӡа. Шәеицәажәоит дареи шәареи, ҭелла шәеимадоуп еснагь, ус аума? Есминуҭ. Иарбан усзаалакгьы аџьабаа цәгьоуп. Арҵаҩы иџьабаа усгьы зегьы ижәдыруеит, арҵаҩы ашьыжь ашкол аҿы даннеиуа, ахәыҷы иеиҳәо, аурок дшазыҟаҵо, изеиҭеиҳәо, ахәыҷы еиликааратә иахьынӡаизнаго, ари зегьы ҽазыҟаҵароуп. Ԥшьба-хәба урок уманы, нас утетрадқәа риашаны, уҩныҟатәи адҵақәа гәаҭаны, ахәыҷы иҭыԥ дықәҵаны, угәы рҭынчны аҩны уанааилакгьы, нас аиаша шәасҳәап, уи уа ашколтәи сааԥсара хәыҷык иасхыҵроуп, иаразнакгьы абри зегьы уахь адәахьыҟа инышьҭаҵаны аҩныҟа сыҩналеит ҳәа шәасҳәар, шәызжьеит. Уи хәыҷык сыҽсырҭынчроуп, хәыҷык сҭыԥ аҿы сааироуп, нас аӡӷабцәа сымоуп ҩыџьа, урҭгьы ашкол аҿынтә иааир, аҩны ус аԥҳәыс лзыҳәан ахаангьы аҩны ус, аҩнытәи аџьабаа нҵәаӡом, нас урҭгьы рҭыԥ инықәҵаны, нас уаҵәы аашар усгьы аурокқәа, ашкол аусура, аџьабаа ацәа иааҳамнахаанӡа ҳазҿу ҳусура, ҳхәыҷқәа, нас уигьы ус, уи азанааҭ аналух, сгәы иаанагоит, ус аԥсҭазаараҿ иҟоуп, ишԥаҟауҵари, зегьы досу рымҩала ицар уҭаххоит, усоуп. Индира, бара бымш шԥашьақәгылоу, иаҳҳәап? Сара сымш, аусура аантәи санааилак, ԥсшьара сымаӡам, избанзар, иаҳа исзымариоуп арҭ аиҳабацәа ицәажәоз раасҭа, избанзар, Бхы бақәиҭуп, схы сақәиҭуп, ауеит, ус сҳәар ауеит. Аха сара исымоуп есымша аҭел исзасуа, абри аҩны агәырҟаҵара зҭаху иоума, ацхыраара зҭаху иоума, ажәакала, иарбан раионзаалак ма иаанысыргоит, мамзаргьы сара схала дара рахь сцаны ацхыраара рысҭоит, уи уахгьы-ҽынгьы сызҿу аус аҿы сара сзы уи ԥсыршьагоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иахьа аӡәы цхыраара сызиҭазар, уи сара сзы даара гәахәароуп, абриоуп. Даҽа зҵааракгьы сымоуп зегь шәахь. Иахьа, нас, адунеи аҿы еиуеиԥшым ахҭысқәа мҩаԥысуеит, иааҳакәыршан ицо, нас, зегьы ижәдыруоуп. Ҳаԥсуа ԥҳәыс ҭакԥхықәрас илымои, илылшои лара? иаҳҳәап, шәгәы ишԥаанаго? Бела Платон-иԥҳа. Ирылалааӡои ауаажәлар аҿы, нас ҭыԥс иаанылкыло, иаҳҳәап, ҳаԥсуа ԥҳәыс? Ҳаԥсуа ԥҳәыс зегь раԥхьа лхәыҷқәа ииашаны илааӡароуп. Лара илхылҵыз ахәыҷқәа. Ииашан ааӡара ари апатриот ааӡара, аԥсадгьыл абзиабара, аҩны, рыҩны, абри ала далагоит, рыҩны абзиабара, рашҭа, ргәара абзиабара, рықалақь абзиабара, ари аԥсадгьыл абзиабароуп. Абри зегьы ахәыҷы ан лҟынтә иаауеит. Ан ианыҟалымҵа, абри ақьаад ҟәашӡа инхаз ицқьаны, ицқьаны акгьы мҩыкәан, убри ақьаад аҟны имҩыкәан, иҭацәны иаанхоит убри ахәыҷы иԥсҭазаара аҟны. Убри дышхәыҷу, ан лкыкахш аниҿалҵо, убри инаркны, ашәа изылҳәо убри инаркны, дышыҟоу, агара дышгароу ахәыҷы илалааӡара лароуп. Ан аԥсадгьыл абзиабареи, аҩнаҭа абзиабареи, убри ианилымҭа, ахәыҷы ианидылымҵа, иара дандухалак, ан дызакәыгь ихашҭуа далагоит, иҩны игәара закәыгь ихашҭуа далагоит, аԥсадгьылгьы убра инавакны, убра иааихашҭуа далагоит. Ажәакала, зегь раԥхьа ишәыргылоит ааӡара. Ааӡара. Егьырҭ уаҳа иацышәҵои, уаҳа ҭакԥхықәрас илыдуи ан? Саида Иури-иԥҳа. Ан илылшо рацәоуп. Ан лҟынтәи абзиабабара, аҭаацәара абзиабабара. Ҳара ианаҳҳәо, аӡәы итәы анаҳҳәо, ҳара ҳаҩны, ҳашҭа, ҳаҩны иҟаҳҵо ҳбароуп. Ҳара ахәыҷқәа иарҳдырбо, дара убриоуп егьыҟарҵо. Иани иаби, аԥа дсымоуп, аԥҳа дсымоуп, смоҭацәа ыҟоуп. Сара сыҩны схы иҽеины имҩаԥызгозар, сара сгәылацәа, сҭынхацәа рҿы схы ибзианы имҩаԥызгозар, са бзиа избозар сҭынхацәа, дара рҿы сцозар, ақыҭаҿы сцозар, убри абзиабабара зегьы ахәыҷқәагьы, адуқәагьы уҭаацәараҿы идурбароуп ахәыҷқәа. Сара џьара сцахьеит, саахьеит, Урыстәыланоума, вот, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы. Егьа џьара уахьцалакгьы, есқьынгьы, иубалакгьы, аҩны уанааилак, Аԥсынтәыла еиӷьу иҟаӡам. Ԥсабароума, ауаа роума, ҳара акритика ҳҵоит, уи ус мариоуп. Акритика акәӡам иҟоу. Уҩны аҩныҵҟа ахәыҷқәа идурбаз, ахәыҷқәа абзиа, есқьынгьы ари бзиаӡам, ани бзиоуп, убри акәӡам. Ирацәоу абзиарақәа рацәоуп. Убри абзиарақәа иҟоу ҳхәыҷқәа ираҳҳәалароуп. Наҭела Владимир-иԥҳа, нас ишырҳәаз еиԥш, шәгәы ишԥаанаго, аԥҳәыс илылшои иахьа, лҵакы абанӡаҟоу, шәгәы ишԥаанаго, насгьы иҟоума, иаҳҳәап, абри шәҭаацәараҿы иныҟәышәго традициак, иаҳҳәап? Аԥҳәыс илылымшо акгьы ыҟаӡам, илҭаххар. Традициа ҳәа ҳамоу ҳҭаацәараҿы аибабара. Сашьцәа, сара, сабхәараагьы зегьы ҳаибабара. Убри шәеиднакылоит. Даараӡа ҳаиднакылоит. Схәыҷқәа ара ишырҳәаз еиԥш, ан идлырҵо даара ирацәоуп рҳәеит. Аха сара уи аҭагылазаашьа анцәа исимҭаӡеит. Сыԥшәма дсыԥхеит, ԥшьык ахәыҷқәа. Сара амҩаду сшаныз ауп схәыҷқәа шдухаз. Абарҭ акрыгымхандаз, афатә рыгымхандаз, еиҳарак са схәыҷқәа аӡәыс измаз сыԥҳа аиҳабы лоуп. Убригьы иҭабуп идуӡӡаны ҳаласҳәоит. Егьа ус иҟазаргьы, схәыҷқәа аҵара ацрыҵеит зегьы. Аҵара ду ҩыџьа ара иалгеит, ҩыџьа Урыстәыла иалгеит аҵара. Убырҭ рҵарагьы сыԥҳа аиҳабы дрыцхрааит. Иахьа ҩыџьа смоҭацәа Москва аҵара иҭоуп, аҵара ду иҭоуп, ԥшьҩык амоҭацәа сымоуп. Ажәакала, насыԥ змоу ԥҳәысны шәхы шәыԥхьаӡоит. Хәҩык абри ахәбатәгьы ҿыц асаби дҳамоуп. смоҭацәа рыла сгәы дууп даараӡа, схәыҷқәа рылагьы сгәы дууп даараӡа. Шәџьабаагьы шәԥылеит ҳәа ҳҳәар Сџьабаагьы сԥылеит, сҭынхацәа рылагьы даараӡа сгәы дууп, сҭацацәа, сашьцәа, саҳәшьцәа, зегь рыла Анцәа ишиҳәара саҟоуп. Аҩны атрадициа аԥызҵо ан лоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ан ишлырԥшӡо, маҵамарақәак есқьынагьы аҩнаҭақәа рҿы иҟоуп, ус ами, акы ҟамлакәан иҟалаӡом аҩнаҭаҟны, аха убри зегьы лнапы хҩаны, ирԥшӡаны, лхәыҷқәа ирызналго, атрадициа ԥшӡақәа, атрадициа бзиақәа ан ишьҭыхны, абас напыла абас иганы, лаԥхьа иргыланы лхәыҷқәа ирылалҵалароуп. Убри азыҳәаны аҳәса зегьы, ахшара змоу ахәыҷы даниуа, убри амш инаркны ахәыҷқәа рааӡара иалагароуп. Аи, уи макьана дхәыҷуп, еиликаауазеи ҳәа рҳәо. Шәара шәтрадициақәа бзиан, шәара шәҭеиҭԥш бзиан, шәара иаԥышәҵаз шәыӡӷаб еиҳабы инылыгӡо далагеит шәхәыҷқәа рҿы, ус акәӡами? Аиеи. Абас ицалароуп. Абарҭ ахәыҷқәа дара рынасыԥқәа анааилак, ахәыҷқәа ахшара анроулак, даргьы абри атрадициа бзиақәа зегьы рыхшарахь инаргоит. Убри атрадициала рыхшара рааӡоит ҳәа сгәы иаанагоит сара абас. Еилкаауп. Ҳәара аҭахума, аԥҳәыс лҭакԥхықәра ҳәа шыҳараку зегьы иаадыруеит, аха лара дызҿызаалакгьы, дахьыҟазаалакгьы, лнапы злакызаалакгьы, иагьа акы дақәшәаргьы, ацәгьоума, ибзиоума, аԥҳәыс дыԥҳәысзароуп. Убыс сара сгәы иаанагоит. Лара, убыс сара сгәы иаанагоит, аԥҳәыс зегь раԥхьаӡа лхы бзиа илбозароуп, ҳәара аҭахума. Лхы агәра лгозароуп. Нас илныԥшуа далагоит агәҭынчреи аҭышәынтәалареи. Мамзар илныԥшӡом. Уҭацәуеит, уааҟәымҵӡакәан, акы мацара ухы уазымхәыцыр, аԥҳәыс лхы дазхәыцроуп хәыҷык. Ус ауп сара сгәы ишаанаго. Анаҩс зегьы лықәҿиоит ҳәа шәыԥхьаӡоит, ус? Нас илықәҿиоит зегьы. Ҳәара аҭахума, илықәҿиоит, лгәыҳәҭгьы наӡоит. Лыԥшәмагьы иаҳагь ҳаҭыр лықәиҵо далагоит. Уи усоуп ишыҟоу. Гәаанагарала илылшои иахьатәи аԥсуа ԥҳәыс? Аԥсуа ԥҳәыс, ҭоурыхлагьы иаҳдыруеит, усгьы жәытә аахысгьы аԥҳәыс лроль даараӡа акраҵанакуан, акраҵанакуеит иахьагьы. Зегь раԥхьаӡа иргыланы сгәаанагарала анра. Илааӡоу аҵеи раԥхьаӡа иргыланы ауаҩра илхра, ауаҩра ԥсуа ламысла иааӡара, иԥсадгьыл абзиабара, насгьы аԥсуа ԥҳәыс аҭаацәа реидкылара, абри рҳәоуеиқәшәара, аҭаацәа рҳәоуеиқәшәара зыбзоуроу аԥҳәыс лоуп ҳәа сгәы иаанагоит аҭаацәараҿы. Абри аӡәы ҳаиҵамхандаз, аӡәы иҵкьыс ҳаицәамхандаз ҳәа лхәыҷқәа зынӡа ҵара дук рзымҵаргьы, ауаҩра рылхны ааӡара ан илыбзоуроуп, ан егьлылшоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Егьыс ааӡара инаваргыланы иахьа аԥсуа ԥҳәыс лџьабаа уи ахаангьы изшәо ыҟаӡам, уи еилкаауп. Ахаҵа иламшаша аԥҳәыс ианылшогьы ыҟоуп. Ахаҵа изымгәаӷьуа аԥҳәыс ианылгәаӷьуа ыҟоуп. Ирацәаӡоуп, ахҭысқәа ирацәаӡоуп. Уи шәара ишәзымдыруа акгьы ыҟаӡам. Иахьа лыбжьы мыргаӡакәаны, ахаҵа мусхә лыбжьы мыргаӡакәа аӡәы абри иҟалҵаз ҳәа, нас аартра дук ҟасҵеит ҳәа лхы лмыԥхьаӡакәа, иахьа шаҟаҩыда анацәа, шаҟаҩыда аҳәса ахацәа инарывагыланы, иахьа абас еиԥш имаҷым аус дуқәа назыгӡахьоу. Сгәаанагарала, аԥҳәыси ахаҵеи хеибарҭәаауазароуп, ахаҵа илымшоугьы, аԥҳәыс илымшогьы еивагыланы русеицура, ари алҵшәа бзиақәа аазышьҭуа акы акәны исыԥхьаӡоит. Ишырҳәаз еиԥш, арҭ ирҳәо зегьы сақәшаҳаҭуп. Сара 10 шықәса схыҵуан сан даныԥсыз. Убысҟан сандуи, сабдуи, саби, убырҭ рнапы еидкыланы, нас, иҳалараӡеит абри изакәу аԥсуара, изакәу аиҳабацәа пату рықәҵара, иара аҵара дуқәакгьы ҳрыламгазаргьы, сгәы иаанагоит, иахәҭоу аҵарақәа ҳаҭаны, ауаҩы изнеишьа, аиҳабы иҿы нацәажәашьа, абарҭ зегьы сара сҭаацәараҿы уи традициоуп, убри ишԥарҳәо, сашьа ихәыҷқәа роума, саҳәшьа лԥацәа роума, убырҭ зегьы саби, сандуи, сабдуи ҳарҿыԥшны, убырҭ иҳалараӡаз зегьы рызнагара иахьагьы ҳаҿуп, иҳалшап ҳәагьы сгәы иаанагоит. Уажәшьҭа ҳдырраҭарагьы хҳаркәшоит, нас аханатә, уи ашәышықәсақәа раахысгьы усоуп, ахәышҭаара аиқәырхаҩ ҳәа дыԥхьаӡоуп. Ан, аԥҳәыс, даҽа гәаанагаракгьы азхәыцра ыҟаӡамызт, ус акәын аханатә ишыҟаз, аха аамҭақәа рҽырыԥсахит, аԥҳәыс илылшеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рхы ралархәра. Иаҳҳәап, аԥҳәыс дцәырҵит аполитикаҿы, аԥҳәыс дцәырҵит иара абизнес аҿы, лара илылшеит абарҭ ахырхарҭақәа зегьы лнапахьы аагара. Уи ҳҳәарц ҳалшоит иахьа ҳара ҳдырраҭара иалахәу, нас ишәҳәаз ала, убри агәра ҳгарц ҳалшоит аԥҳәыс зегьы шлылшо. Аҵыхәтәан, сара ишәыдысныҳәалоит аҳәса рымш март 8, еснагь аԥшӡара, ахаара шәыцыз, ҳдырраҭара хыркәшамҭаз дасу шәымоуп аҭагылазаашьа изышәҭаху ари амш рыдышәныҳәаларц. Ҳара астатистика убгозар, ҳведомствоаҿы аҳәса иаҳа ирацәоуп ахацәа раасҭа. Абри ковид иҟазгьы аҳәса, процентла иубгозар, русура дара ахацәа раасҭагьы иаҳагьы иҟарҵон. Ирымчыз ала зегьы, абри ҩышықәса иааҟарҵаз зегьы аҳәса ибзианы ирԥылааит. Аӡәы ус иуан, аӡәы ус иуӡомызт, аха иахьа ҳара иаҳдыруеит, Аԥсны иҟоуп аҳақьымцәа, афельдшерцәа, амедаиҳәшьцәа. Иахьа анцәа иҟоумҵан, аибашьра ҟалар, аԥхьа игылоу аҳәса. Урҭ аус руеит, ареспубликански больницаҿы аус руеит, араионқәа рҿы аус руеит, горбольницаҿы аус руеит. Ирацәоуп аҳәса иахьа, акы ааҟаларгьы, ҳаԥхьа игылоу аҳәса ирыдысныҳәалоит гәык-ԥсыкала, агәабзиара, агәамч, абзиарақәа зегьы ирыдыскылоит. Ҭабуп. Наҭыла Владимир-иԥҳа, иацышәҵа. Саргьы Аԥсны иқәынхо аҳәса зегьы ирыдысныҳәалоит март 8, лымкаала асусуцәа аҳәса, 200-ҩык асусуцәа ирыдысныҳәалоит март 8, агәабзиара, агәамч, аманшәалара, рхәыҷқәа, рмоҭацәа рыла игәырӷьо Анцәа иааиҵа. Саргьы ирыдысныҳәалоит Аԥсны иқәынхо аҳәса зегьы, аԥхьа иргыланы агәабзиара, иара убасгьы схы иархәаны сколлектив аҿы аус зуа зегьы ирыдысныҳәалоит март 8. Ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ҳазҿу аус аҿы ақәҿиарақәа. Ҳаԥсынра хәыҷы иаақәынхоз зегьы, аҳәса зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ирзеиӷьасшьоит агәҭынчреи аҭышәынтәалареи иацу, илашо аԥсҭазаара рзеиӷьасшьоит. Рнапы злоу иахьалаго, рзанааҭ зегьы аихьӡареи аизҳареи рымазааит. Иҳаракӡоу ахҭыс бзиақәа рыгымхааит ҳауаажәлар. Ну, коллективк ыҟоуп ҳәа сыҟам, аҳәса ахьыҟам. Аколлективқәа зегьы, аҳәсацәа шәхаҵкы, ишәыдысныҳәалоит март 8. Шәыԥсҭазаара лашахааит, ихаахааит, шәаԥхьаҟа аԥеиԥш бзиақәа шәԥеиԥшзааит, шәылахь еиқәызҵаша ахаан шәаԥхьаҟа Анцәа ишәаҭәеимшьааит. Аԥсҭазаараҟны иҟамло егьыҟаӡам, ачҳара шәымазааит. Шәхәыҷқәа рыла, ахәыҷқәа рыла шәбеиахааит, аҳәса еиҳабацәа, шәажәымҭа бзиахааит. Егьырҭгьы раԥхьаҟа абзиарақәа рԥеиԥшзааит, шәԥеиԥшзааит зегьы. Аҳәса зегьы ишәыдысныҳәаларц сҭахуп. Раԥхьаӡа инаргыланы ҳанацәа, ҳаҳәшьцәа, иахьа сара хаҭала аус зцызуа, ҳаилазаара иалахәу аҳәса, аҭыԥҳацәа, Агәабзиара, еснагь агәабзиара зегьы ирыцкуп, агәабзиара шәыгамкәаны, шәнапы злаку иарбан усзаалак аҿы аихьӡара дуқәа, агәыхәтәахьӡара, ақәҿиарақәа, шәахьыҟазаалакгьы, дызусҭазаалакгьы, шәгәы шьҭызхша еснагь ажәабжь бзиақәа шәаҳалааит. Ԥшӡала шәыԥсынра шәагымзааит. Даҽазныкгьы шәыдысныҳәалоит, нас адныҳәаларақәа зегь раасҭагьы ихадоуп, аха нас аныҳәа ҳамҭа хәыҷқәакгьы ацуп, ишырҳәо еиԥш, ҳахьӡала имаҷзаргьы ашәҭшьыҵәрақәа. Иҭабуп. Иҭабуп, иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳдырраҭарахь ҳаркәшоит. Сара даҽазныкгьы иҳахәаԥшуа зегьы, ҳанацәа, ҳандуцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳҩызцәа, аҭыԥҳацәа зегьы шәыдысныҳәалоит март 8. Еснагь аԥшӡара, ахаара шәыгымзааит, аԥсҭазаараҿ абзиарақәа рацәаны ишәзыԥшызааит. Абзиараз!